Seigneur, de Saint-Lazare aux abattoirs, en blouse et la mine fleurie, les beaux gars de la boucherie sont les grands seigneurs des trottoirs. Blâme en bonnet de lingerie, l'ambulante en caraco noir, qui rôde autour de l'assommoir, aime un gars dans la boucherie. L'artiste physique améri, qui vient boire à minuit le soir, le sang de bœuf à l'abattoir, sans dans sa poitrine flétrie, connaître la vie et l'espoir, quand, tout fumant de la tuerie, le beau gars de la boucherie lui tend la tasse de sang noir. Et les longs jours de flânerie, le petit homme aimé que vont voir, somptueuse en satin noir, les servantes de brasserie, c'est la mine rose et fleurie, un assommeur de l'abattoir. Copain, au coin du boulevard, minuit. C'est la sortie des théâtres, rangés le long des grands cafés, recravatés de blanc, corrects et bien coiffés. Des petits messieurs blancs, la mine abétie, prennent leur chocolat. Charmante galerie. Jeune forçat du pchit, aucun d'eux n'a dîné, mais chacun le col étroit du boudinet, la cravate neigeuse et de lys d'or fleuri. Pour calmer l'estomac révolté qui se venge, il souprend dans l'ombre en rentrant d'une orange. Mais Paris les a crus ce soir à l'opéra. Ils étaient en habit. Opéra dit danseuse, loge, entrée au foyer, souper, etc. Et leur joie étant bête, en est délicieuse. Une puissance. Il habite aujourd'hui dans les Champs-Élysées, dont il fait le beau jour au premier mois d'été, marinant dans les phares une antique beauté, pleine encore de dédain et de haute visée. Baron de Louis-Philippe autrefois aux côtés, à force de baiser des mains poudrerisées et des chimères d'or enfin réalisées, il s'est éveillé pauvre un jour, mais redouté, car il est le monde enchevronné, qui décrète la beauté d'une femme et ce qu'elle sera, qui découvre en beuglant la diva d'opérette. L'invité qu'on amène en loge à l'opéra, en Russie, en sleeping, à Longchamp charrette. Cet homme ayant été, donc il est, il sera. Décavé, correct et mis à peindre, costume griffeur, tubé, rasé de près, la peau satinée, deux par deux, stick en main, toute la matinée. On les voit faire au bois les 100 pas du machère. L'un doigt à son coiffeur sa moustache d'or clair, l'autre à son corsetier sa taille boudinée, le troisième à Garlin sa peau veloutinée, et chacun au mépris l'objet dont il est fier. Vieux beau, pourvu trop tard de conseils de famille, prétentieux chercheur de beau-père rêvé. Je concorde au bois, ce sont les décavés. Les décavés, dit-on, au fond ce sont des filles. Filles sous leur fraîcheur de mâle trop lavé. Comme les filles,
là de n'être pas levé. Aimer. A-t-il assez vécu de honte et de chantage avant d'être arrivé le bretteur élégant qui monte Chantilly l'Isabelle fringant et mène à Biarritz la vie à grand tapage pour mettre cet ancien rôdeur en équipage, lui qui, môme chétif et blême, allait le soir ramasser les mégots éteints sur le trottoir. Il a suffi d'une heure et d'une Adèle page. Une heure, l'heure étrange où l'as de l'amant, titré, qu'il entretient, autant qu'il la méprise. La fille la plus vile au cœur est soudain prise, a besoin de tendresse et d'âpre dévouement. Femme seule d'affront, un peu d'amour la grise, et riche est le voyou qui passe au bon moment. Copaille. Boulevard extérieur, au fond des brasseries, Moyen-Âge aux vitraux de lys enluminés, des messieurs de talent aux gestes avinés déclament à leur bac des vers pleins de furie. Dehors, bravant novembre et son intempérie, autour de trois quinquets, des gens tréminés boivent avec des yeux ardents d'halluciner la chanson d'un joueur d'orgue de barbarie. Mêlés à des gamins, à des vieux ouvriers, des messieurs en chapeau, rôdes, petits rentiers, venus pour respirer l'odeur de ces canailles. Mais, tandis qu'ils sont là, gros à l'art de mangeaille, un grand blousard, plan là crevant des septiers, les bouscule du coude en criant « Mais, capaille !» Débutant, adorable, charmant, modeste et tant d'esprit. Son volume, un chef-d'œuvre, mais ses vers, un miracle. De l'âme de la femme, il est le seul oracle. Seul il nous a compris, si jeune. Et c'est écrit, à ravir. Les bras et la gorge en spectacle, exhibé. La marquise, un peu mûre, on l'a pris un soir pour son cocher. Sa pâmée s'attendrit sur les vers et l'auteur, qu'elle met au pinacle. Il est vrai que la dame a plus de 50 ans, mais elle est très très riche et ses succès, d'antan, lui valent un salon plein de reconnaissance. Et le poète blond, qui l'adore et l'encense, sait que les vieux chevrons posent les débutants. Puis, la maîtresse utile est celle qui finance. Acrobate, blessure qu'un samedi, de gradin en gradin, penché, le cou tendu, pour voir la corde raide, se cambre en jonglant le danseur Ganymède,
au maillot blanc brodé de lys incarnade. Impurs et gommeux, foules embaumées et laides, font la haie. Et fixant tendre ses mondins, de son œil d'acrobate empli de froid dédain, Gany, canaille et calme, interrompt l'intermède. Il promène selon son regard clair et pâle, de la hausse épinglée au suave aminci, de laquelle et duquel hélas n'est-il ici la main où le rival heureux. En raccourci, il présente au public un torse large et mâle, et les joyeux bras font rage dans la salle. Parisienne, comme autant de jolis oiseaux, nichés dans les Valenciennes, charmants, les fils des Parisiennes, gazouillent d'Auteuil à Monceau. Pleins de hauteurs patriciennes, nimbés d'or sous leurs grands chapeaux, ils ont des airs d'enfants royaux, des peintures vénitiennes. Avec des dédains des tourneaux, ils discutent comédiennes, rentes et valeurs tunisiennes, et faits divers des grands journaux. Méprisant les plébéiennes dans leurs affreux petits sarraux, tandis qu'ils sont froids et fiéraux, les vrais beaux fils des Parisiennes, coup de souris aux fins ciseaux qui taillent dans la soie ancienne, leur toilette comme la sienne, passant au trot de ses chevaux, des Parisiennes de Monceau est encore la plus parisienne.